Hayırlara vesile olsun kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kör dilencinin halini paylaşacağız. Yalnız paylaşmadan önce video sonuna kadar dinlemeyi, değerli yorumlarınızı videonun altına bizlerle paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Kör dilencinin hali. Mahallenin birinde bir köpek kör bir dilenciye saldırdı. Dilenci köpeğin elinden bizar olup köpeğe yalvarmaya başladı. "Ey aslanlar aslanı," dedi. "Benim gibi zavallı bir körü avlayıp da ne yapacaksın? Senin şerefli dostların çöllerde yaban eşekleri, ceylanlar, koca koca hayvanlar avlıyorlar. Senin benim gibi bir zavallıya saldırman reva mı?" dedi. Köpek bile ilim öğrenince azgınlıktan kurtulur. Köpek bile arif olunca bilgin olur. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı videonun altına bizlerle paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Ve bir dahaki videoda hayırlara vesile olsun da görüşmek üzere.